Уллу Ата джурт къазауатны кюнлери бизден узай барсала да, джюрек джарала сау болмайдыла. Аланы ачыгъанлары бла джарсыуларын къартла эслеринден кетералмай, биргелерине алып, бу дуниядан кетедиле. Быйыл май айда къазауат тохтагъанлы 75 джыл толлукъ. Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде къолларына сауут алып, урушха къошулгъан джашланы кёбюсю джашаудан кетгенди, джандетли болсунла. Аладан сау къалгъанлагъа да къартлыкъ келгенди. Алай болса, Темирболатланы Сейитни джангыз джашы Дауут къазауатда уллу джара тапса да, бюгюн тириди. Аны юсюнде джараларындан табы болмагъан джери болмаз дерчады. Эм ауур джарасы уа мина атылып, эки аягъына уллу къыяу салгъанды. Быллай къыйынлыкъ Донбассдан узакъ болмай джетгенди. Мен ПТР деп аллай ауур сауут барды. Бир адамгъа ауурду энди джюрютген, крупный калиберный сауутду, скок дерге болады анга да, узун сауут, узакъ, уллу зат. Узакъгъа атхан, крупный калиберный. Аны бла джюрюйме. Сора алайда немецле бизге келип къалалла. Келип къалгъанлай, биз бери былай джупургъа чыкъгъанбыз. Ызыбызгъа ахтарылабыз да, бери чыкъгъанны атарбыз деп тургъанлай, бизни бир танкачыгъыбыз келип къалады да бу джанымдан, бу джанындан. Аны кёргенлей къачып тебирейле ала. Танкадан бек къоркъа элле. Сора къачып тебирегенлей, биз ызларындан чыгъабыз да, атабыз, къуябыз ызларындан. Кёбюн да джибермеген эдик. Мен да ол уллу сауут бла, пехота азыракъ алгъаракъ кетгенле. Мен да артдан атып барама, аланы ёрге турмагъанлай ол уллу сауут бла. Сора ала арлакъгъа узайыргъа нёгерлерим, мен да ызларындан турама да, биз экеулен ишлейбиз, аны ол патронланы джюрютеди, мен бу сауутну джюрютеме. Сора былай ёрге тургъанлайыма, бир мина келеди да, тюз тобугъуму башында чачылады. Тюшюне келип тиеди, прямо. Чачылады, эки бутуму да иле кетеди. Джугъуму да билмей да, бир кесек да турдум, андан эсими джыяма да, нёгерим да ёлюп тура. Нёгерлерим да аз арлакъ кетгенле. Мени кёргенле алайда джаралы болгъанымы. Энди мина келип юсюнде чачылгъан, сау къалмагъан дегенле да, кетип къалгъанла ала. Сора мен эсими джыяма да, алай сыртлыкъда турама. Тёнгере-тёнгере бери тюбюне тюшеме. Тюбюне тюшеме да, март айны ал заманында болур дейме. Къарды. Иги къар барды, инчикден къар барды. Муну бир джылы кюндю насыпха. Къар джуммакъ болады. Алайда джата бердим, къарны да ашап, суусап, къан кетген, суусап бола кёреме адам. Къарны да ашап джата береме, джата береме. Сагъат 10-да болгъанбыз джаралы. Киши келмейди. Не санчасть, не санджар джокъ, не баш джокъ. Нёгерлерим а мени ёлгеннге санап кетгенле. Сора бир заманда, бир сагъат 5-ле бола, не эсе да алай эте, ингирде санчар келип къалады, чаначыгъын да сюйреп. Чаначыкъгъа сюйрейди да, салады да, сюйрейди да, бир талай элтеди, алайда ат чанала тура, аланы бирине узурады да кетеди. Аны бла сора дагъыда ол да кёп джаралы болгъанла, чанала да кёп алайда, бири анда къычыра, бири мында къычыра. Джаралыла, ауур джаралыла менча. Сора алайдан да ол ат чаналаны да алып баралла да, бир талай джерде машинала тура. Элтелле да, мени да кётюрелле да, машинагъа аталла. Дагъы менден сора да тогъуз киши жаралыдан кузовгъа аталла. Темирболатланы Дауут хурзукчу жашды. 1922 жыл туугъанды. Юйдегиде юч эгеч бла бир жаш болгъандыла. Дауут къазауат чыкъды деген заманда тенглеринден артха турмай, урушха кетерге излейди. Алай а колхозну иши ауурду деп, артха тыйгъандыла. Немец фашистле бери Кавказ таба айланнганларында уа, Дауутну да колхозну кёл жагъасы деген жеринден алып, Ураковская элден узакъ болмай, окопала къазаргъа жибередиле. Къыш сууукълада къоллары юшюп, бузлагъан жерни къазаргъа кюрешип, жазгъа дери ишлейдиле. Гитчеликден урунда чыныкъгъан жашны бригадасы алчы болады. Дауут алайдан къазауатха кетеди. Урушлада артха турмай, къанлы тюзледе кючлю къазауат этгенди. Жауну аллына къадама болуп сюелгенди. Дауут биринчи кере немец фашистле бла Дон сууну къатында тюбегенин эсине тюшюре хапар айтады. Дондан ётерге деп барабыз да, суудан ётер ючюн уа кёпюр жокъду. Чегетди тёгереги, чегетни ичи бла жашыртын ётерге умут этебиз. А самолётла уа бири кетип, бири келип, бомбить этип туралла, ётдюрмейле. Канатны тартханла, суудан бир жанындан бир жанына. Андан тутуп ётерге керекди. Кёпюр жокъду. Суугъа салынып, ма былай къолларынг бла тартып барлыкъса. Богъурдагъынга дери суугъа ташайып, кече ётерге керек болду сора. А мен а чынг аллында миномётха тюшгенме, ауур миномётду. 76 миллиметровый. Аны опорный плитасы болады. Ол сыртымдады. Кесими вооружением бары да сыртымдады. Аны да кётюрюп, ол канатдан тутуп ётерге керекди. Чынг алгъа, ма олду мени кёргеним. Аны ётдюрмейле, кюндюз ётмегенде сора кечеге къалдыкъ. Кече ётер ючюн уа, айтама да, ма ол вооружением да сыртымда тургъанлай тартып ётдюм. Энди мен къолум ычхынса уа, юзе да билмейме, юзе билсенг да, ол ауур затны, вооружениенг да, башханг да, шкогунг да, башхасы бары да юсюнгде, юзюп да чыгъаллыкъ тюлсе, кетериксе тюбюне. Энди анда Аллах жазыкъсыннган болур эди. Ётдюк, кече ары жанына ётдюк да, тангнга дери сууукъдан чыкъгъан кибик этгенбиз, къургъакъ кийим жокъ. Жайды, жай болгъанлыкъгъа уа, кече сууукъду да. Мен окопчукъ къаза турама кесиме. А нёгерлерим не алама десе да, мени бла болмалла, арлакъда олтуруп туралла мени арлакъчыкъда. Первый кюн олду. Биринчи кюню. Сора алайда мен окопчугъуму къазып бошайма да, былай мийигирек жерчикде. Аякъларымы да ары салындырып, окопчукъну къыйырында олтуруп турама. Ала хор этип туралла, ала арлакъчыкъда менден. Не алама десем, мен алагъа къатышмадым. Ала алайда олтуруп туралла, не окопа къазмайла, не баш этмейле. Сора келип бир минамы тийди былай, ала бла мени ортабызгъа. Ол темир каска барды да, каска дейди да, башынга кийген. Ары башымдады, ары дери аны кёрюп болмайма. Ауур затды да, аны башынга кийип элеген. Кёрюп а болмайма, но ол а башымда эди. Сора келип ала бла мени ортабызгъа тиеди да, мина взорвать этеди. Взорвать этгени бла алайда первый кюндю. Бир нёгерими ёлтюрдю алайда, ючюсю да жаралы болдула. Мен бу темир бёкге келип, осколка тиеди да, ма былай айландыргъан этген эди, ётюп кеталмайын, былай рикошетом тийген эди да. айландыргъан этген эди, ётюп кеталмагъан эди ичине. Ма аны бла джаным сау къалады, сора ол темир бёркню башымдан да сен тюшюресенг артда. Ол болмаса, мени башым чачып кетерик эди. Ма аллай затла с первого дня. Алай бла, алай бла, алай да, бар да тур, бар да тур, бар да тур. Темирболатладан Дауут кюн сайын бычакъны аузунда джюрюгенча, ёлюм себилген тюзледе къан тёге тургъан заманында, аны атасын, анасын, гитче сабийлерин, эгечлерин, бютеу къарачай халкъны тюбю бла ёмюрледен джашап тургъан джеринден вагонлагъа джюклеп, Орта Азия бла Къазахстанны къум тюзлерине ашырадыла. Дауут да къайгъылы болады, джазгъан письмоларына джууап келмей башлагъанында. Алай болса да, юйдегиси ючюн сагъыш этерге мадар да болмайды урушлада. Кюн сайын къаты къазауатха кирип, ата джуртун сакъларгъа кюрешгенди. Талай кере джаралы бола, джангыдан къазауатха кире айланнганды. 1945 джыл Белорус фронтну аскерлери бла Дауут Кенигсберг шахардан узакъ болмай, Прейсиш Эйлау деген шахарны алыуда джигитлигин кёргюзеди. Алайда ол кёзюуде таулу уланны миллети репрессиягъа тюшгени себепли, кърал саугъаларыны орнуна Сталинни бюсюреу къагъытын бергендиле. Темирболатланы Сейитни джашы Дауут уллу хорламны кюнюне джеталмаса да, Германияны джерине дери къаты урушла бла барып, джауладан джан берген тенглери ючюн дерт алгъанды. Чачылгъан, оюлгъан элле, шахарла, ёксюз къалгъан сабийле ючюн уруш этген. Хорлам келирге кёп къалмай, 1945 джыл мартда къаты урушла баргъан кёзюуде окъ кёкюрегинден тийип, ауур джаралы болады. Госпитальдан юйюне джибередиле. Дауут билмегенди Къарачай кёчгенин, салып Черкесскеге дери келгенди. Москвада поезд тебиремей тура эди бери, Черкесскеге. Джокъ, поезд келеди да, анга минеме да келеме. Ураковский. Мен къазауатха баргъынчы алайда окопала къазгъанма. Ма алай кёл джагъасында ишден алып барып, рабочийлени барын да. Къыш болгъанды, ма алай бузлагъан джерни къазып, окопала къазгъанбыз. Алайда 41 годда. Немецлени алларын тыяргъа. Алайда сора поезд тохтайды да, поездни былай эшигинден, товарный вагонла, поездни бар. Эшикден къарап турама, алай эшиги ачыкъды да. Былай къарагъанлайыма, бир тиширыучукъ аллымда сюелип тура эди. Манга джити-джити къарайды. Къарачайлы болурмуса деп къарайма, дейди. Ол да орусча сора айтады. Да хо, аллай кибикме, дейме сора. Сора алай айтханымда айтады: «О, джарлы, къайры бараса?» — дейди. Къарачайча айтады. Сора алай айтханда, былай кёппечиклерим бирге турады. Неге айтды былай, дейме да. Ашырып къойгъанла барын да, дейди. Да къайры ашыргъанла? Средний Азиягъа, дейле, айырып, аман-аман Сибирьге келди, дейле, дейди. Черкесскеге келеме да энди, биз кёл джагъасындан мюрзеу алып, элеваторгъа ташып тургъанбыз, джюрюп турама, Черкесскеден энди хапарым барды былай. НКВД деп джазылып тура эди былай. Былай-былай бара эдим мен Черкесскеден немеге, Микоян шахаргъа барлыкъма. Былай-былай келеме, дейме да. Да сен ары барып не этериксе, дейди. Там никого нет, дейди. Да всех выслали, дейди. Как это выслали? Всех, всех, дейме. Всех, всех до единого выслали. Туура, туура ачыу болады да, амандан келтиреме. Эр киши болуп юйде не атам джокъ. Юч эгеччигим, къарт анам. Не этген болурла бу къралгъа? Мен да 4-5 кере джыл, 4-5 джылны къазауат этип, 4-5 кере да джаралы болуп, неге айланнганма да сора, дейме да, былай баш энгишге да къарап да турду да: «Да ничего не поделаешь, был такой приказ. Всех, всех до единого выслали». Къарачай джашланы аскер къагъытларын къолларындан алып, Аскерден келгенлерин белгисиз этип, НКВД-ны къуллукъчулары акъгъан-букъгъан адамладыла была деп джазып, Азиягъа ашырып тургъандыла. Документлеригиз ары кетгенлей, Азияда излегиз деп къойгъандыла. Анда Южно-Казахстан областда Талдыкурган колхозда юйдегисин табып, агъач уста болуп, темирчи болуп ишлейди. Къыйынлыкъны кёрген адамлагъа аш-суу бла уллу болушлукъ этип джашагъанды. Алай бла 1957-чи джылда Къарачай ызына, туугъан джуртуна келген сагъатында Дауут да келип, Первомай элде орналады. Къолу агъачха, ташха да уста анам темирчи болуп да ишсиз туралмайды. Ары мюлкде урунады. Дауут джылы келип, пенсиягъа чыгъады. Алай болса да, къолундан келгенча бюгюн да бачхада да, юйде да бош турмайды, ишге узала турады. Аны эртдеден таныгъан, билген, кеси да узакъ болмай хоншу болуп джашагъан Первомай элни къартларыны советини тамадасы Батчаланы Рамбизон Дауутну халал джюрекли, кимге да хатер эте билген, сабийлеге да сабийча, джашлагъа да, къартлагъа да бирча къарагъан адам болгъанын черте сёлешди. Къазауатда айланнган адамладан ма бизни районубузда Дауут къалгъанды. Аллах кёп джылланы джашатсын энтда. Мен 10 джыл болад бу ветеранский организация тамагъа болгъан сагъатда, Первомайскийде ол сагъатда 23 адам бар эди. А энди уа ма къуру кетген, кеси айтханлай, кетип баралла къазауатны кёрген джашла. Ма бир зат айтырым келед мени. Каппушев Салых деп бар эди. Ёлдю, джандетли болсун, ёлгенди ол да. Ол алай айта эди: окопада бир кече къалгъан, джангур джаууп, къар джаууп тургъанлай, окопада кече къалгъанны былай сагъыш этсенг, анга герой берирге керек эди деп. Алай айта эди ол. Мен да ма былай анга тюз айтама. Была уа бир кече къалмагъалла, так. Ма ол 4-5 джылны къазауатда мунга киши юй ишлеп бермеген. Ма ол окопада, джангур да болсун, неме да болсун, кеслери къазып, балчыкъмыд, не затды. Былай сагъыш этсенг адамны, сагъыш этсенг, ол ма быланы къолубузда джюрютюп тургъа, къойнубузда джюрютюп тургъа керек эдик биз. Алай эталмадыкъ энди. Кетгенле да кечсинле бизни, сау къалгъанны. Ма джети праздникибиз бар, былай мен санайма да, немеге, быланы сагъынып, былагъа алгъыш этип, былагъа бир неме этерча, болушурча, къайдам, неме этерча. Энди къарачай миллетде, Аллахха шукур, кереклилери зат бар деп айтмайма мен. Но тем не менее, значит, так, ма энди праздник болса, праздничный подарок деп бир затла этерге кюрешебиз биз. Сора ма Альбертге айтама, кел, ачайыкъ, аллай памятник ачайыкъ. Къазауатда айланнганланы барын джазайыкъ алагъа, тукъумун, атын, атасыны атын. Ёлгенлеге, анда ёлгенлеге джулдузчукъ салырбыз дейбиз да, значит, алай сёлешебиз да, хоу дейди. Сора аны мен немеде сагъынама, президиумгъа сагъынама да, анда да хоу дейбиз да, тамадагъа чыгъабыз. Сау болсун, неме, Байрамуков Рамазан Пахатович да ма былай къолгъа алды да, барын да главаланы джыйып, ма быллай этерге керекбиз к 70-летию памятника деп. Энди ма былай сабийле барсала, особенно бу гитчечикле, энди уллула алай да неме этмейле, гитчеле, ма бу мени дедушкам деп кёргюзтген этелле бир-бирлерине. Энди ма ол мени кёлюме келген бла, джюзле бла, джылла бла турлукъду. Джети атагъа дери билликле муну неме этгенлени да. Энди аны бла ол ёлгенлеге керек тюлдю, ол саулагъа керекди деп, аны ючюн кюрешгенбиз биз. Быйыл ол битдирмегенле, барыбыз да к 75-летию дегеннге, барыбыз да, значит, так, районда барына да этилген. Аллах гюнахларын къурутсун ёлгенлени барын да. Ма ала кёрген къыйынлыкъланы ма бу джаш тёлю кёрмейин, халал къыйынлары бла тоюнуп джашарча ол насыпны Аллах берсин. Ма Даутха да Аллах саулукъ берсин. Кёп джылланы джашасын мундан ары да. Не мураты бар эсе, муратыма джетдим деп, Аллахха шукур этерча ол насыпны Аллах берсин мунга. Юйдегисинден къууана болур, бек уллу юйдегиси барды, так, насыплы болсунла ала бары да. Темирболатланы Дауут аскерден келгенден сора Къазахстанда юйдегили болады. Джашауу къыйын болса да, эки джаш адам сабийлеге ачлыкъ чекдирмей ёсдюргенди. Юй бийчеси Кюпкеланы Азретни къызы Аминат Дауут бла бирге 70 джылны джашаб, былтыр 2019-чу джыл къашда, октябрда ауушханды. Джандетли болсун. Ала экиси да алты джаш бла эки къызны асыраб, урунууну тюз джолуна салгъандыла. Бюгюнлюкде барысы да усталыкъ алыб, бирер джерде урунадыла. Тамада джашы Рамазан атасына сый бере, юйдегини джарсытмай ариу халге юретгенинден айтады. Айтханынгча, атам сыныгъан, бек аз адам сыныгъан болур. Джашлыкъдан, сабийликден джангыз джаш болуб, юйдегисинде ишлерге кюрешиб, школда да окъургъа, къазауатха дери Къарачайда, билесе да джашауну. Бек къыйын заманланы сыныгъанды. Аны юсюне джангыз джаш болгъанлыкъгъа къарамагъанлай, къазауатха алдыла. Анда да уллу къыйынлыкъланы кёрдю, джаралы, талай кере джаралы болду. Кёб, кёб затланы сынагъанды. Аны юсюне да кёчмекликни да сынады, барын да кёрдю. Ма былайда сегиз джанны да ёсдюрюб, аякъ юсюне салыб, барына орун табдырыб, юй, ишлеб, ишлемесе да болушуб, къолуна келгенча айырыб, барыбыз да орун табыб, барыбыз да нормально. Энди бир джашыбыз кетгенди да, джандетли болсун. Вот. Андан сора биз ма бусагъатда анабыз кетди, джандетли болсун, ол да былтыр къашда. Джангыз кеси къоймайбыз, кюрешебиз, юсюне келебиз, юсюн басханлай турабыз. Кёлюн этерге кюрешебиз. Джарсытмайбыз. Ол бизге къараб тургъанча сабийликде, биз да къайтарыргъа кюрешебиз борчубузну. Шукур Аллахха, ма бюгюн энди ма кърал да унутуб къоймайды. Ма саугъаларгъа кюрешеди, хар байрам сайын келиб. Даже ма арбазыбызгъа тамадала буюргъан, районну тамадасы буюруб, арбазыбызгъа асфальт салдыла. Ма джазы бла энди орамгъа да асфальт салыргъа деб туралла. Ма именно бизни атабыз ючюн деб, анга къараб, анга сый бериб, сау болсунла, алагъа да уллу бир сюрюу этебиз. Ма мындан ары да энди ол сынагъан затланы кишиге сынатдырмасын Аллаху Тагъала. Мамырлыкъда джашау берсин барыбызгъа да. Быллай зарауатлыкъла, ол кечген, аллай кёрген зарауатлыкъланы кёрмейик барыбыз да. Тынчлыкъ джашау берсин Аллах барыбызгъа да. Юйню тыбыр джылыуун сакълагъан тиширыуду. Ана къаллай адам болса, ёсюб келген тёлюсю да ананы джюрек джылыуу бла джашаугъа алай къарайды. Бизни миллетибиз кёб къыйынлыкъ кёргенди, алай болса да адебин, намысын атмагъанды. Бир кюнде да келинле да сабийлерине бусагъатда алай къарайдыла, алай ёсдюредиле. Къарт перекетди деб тюз айталла, ол керти да перекетди. Арбазгъа перекет салыб, къууанч салыб турады, тийреге даже. Бизни бла турады къарт, туудукъларын да бурун адетге юрете. Алагъа да халиб юрете. Ол заманда адетлени, джорукъланы айта. Бизлеге да айтады, бизлени да юретеди. Къууаныб турабыз биз биргебизге аллай къарт болгъанына. Бизден ётюб тийре да къууанады. Бир да джумушакъ, андан джумушакъ адам болмаз дейме мен. Ма атабызды ол, кесибизни туугъан атабызча алай относиться этеди келинлеге да, балалагъа да. Алты джаш бардыла, эки къыз барды, шукур, алхамдулилля. Бир да игиди, джумушакъ адам, акъыллы адам. Бу джылгъа дери джашайды. Аллах буюрсун энтда 100 джылын да былай этерге. Сабийлени бир да бек сюед, бир да бек къууанад, алларына къараб турад. Къайсы келед деб. Келселе, къууанады, бир да къууанчы уллу болады. Тёгерегине джыйыб, хапар айтады. Джаш заманыны хапарын айтад, къазауатдан хапарын айтад. Хо, ана тилине бир да бек неме этеди, юретеди. Ол заманда, бусагъатда сиз орусчагъа юрениб барасыз деб, къарачай сёзлени айтады. Биз билмеген сёзле да чыгъыб къалалла. Сабийле да сейирсинелле алай. Къууаналла ала да, аттягъа келдик дейле да, къууаналла, къууаныб келелле. Бир да бек къууанад келселе, бир да бек къууанад туудукъларына керти. Бир да бек къууанады. Кёлю джарыкъ болад. Саулукъ, эсенлик теджейбиз мындан ары да, узакъ ёмюрню джашасын, къайдам. Туудугъу да, туугъаны да эркинди, шукур, алхамдулилля, бюгюн кюннге. Правнуклары, туугъандан туугъанны саны 35 болду, шукур, алхамдулилля. Туудукъла да 22. Ма бюгюн кюннге, Аллах айтса, къошула-къошула баралла, Аллах кюч-къарыу берсин. Ма атабыз кёрген къыйынлыкъны Аллах кёргюзтмесин миллетибизге. Миллетибиз джарысын, миллетибиз онгсун. Къарачай деген уллу ат болсун. Халкъыбызда айтыу барды: «Кёпню насыбы да кёпдю», — деп. Дауут бла Аминатны бютеу да юйдегиси 65 сабий болады. Аллах айтса, анга къошулгъан болмаса, аз болмаз. Аллах рахатлыкъда, мамырлыкъда джашаргъа насып берсин, деп, Дауут джаш тёлюге кесини сёзюн айтады. Аллах энди ызындан келген джаш тёлюге ол къазауатны да сынатмасын. Рахат джашау, насып джашау Аллах берсин бюгюнден ары миллетибизге. Уллу Хорламны байрам кюню джууукълашып келеди. Ол кюннге Темирбулатланы Сейитни джашы Дауут къууанч бла бирге тюберге Аллах саулукъ, эсенлик насып берсин. Бу байрам болур ючюн къанлы тюзледе ёлген джашларыбыз джаннетли болсунла. Сауларыбызгъа да Аллах саулукъ, эсенлик берсин. Дауут туудукъларына къууана, кёп джылланы зауукъ эте джашасын.